Sou, mat engem ganz gehéierege Retard géife mer dann elo déi Sëtzung vum Gemengerot ufänken. An do hu mer als, fir d'éischt emol d'Françoise Schmitz virstellen, wat den de Claude Melchers ersetzt, well deen am Congé ass. Dat ass eis Sekretärin FF, faisant fonction. Dat wollt ech awer dofir soen, da wësst Der, firwat d'Françoise hei ass. Voilà. An da komme mer bei den éischte Punkt, dat ass Enseignement fondamental, d'Approbatioun vum Plan de développement scolaire 2021 bis 2024. Dofir sinn ech frou, datt de President vun der Grondschoul, de Gérard Bisenius, hei ass an deen och eis déi Presentatioun géif maachen. Merci. Jo, merci. Virun e puer Woche ware mer jo schonn eng Kéier hei, wou mer d'Schoulorganisatioun behandelt hunn. Do hate mer den Thema eigentlech schonn kuerz ugeschnidden. Maja, all 3 Joer muss, mussen d'Schoulen am Land e Plan de développement scolaire virleeën. Do ass ëmmer eng ganz Prozedur anzehalen. Dat heescht, am Laf vun dësem Schouljoer, éischt, haaptsächlech zweet Trimester, hu mir e Bilan gezunn vun deene letzten 3 Joer. Do, dat war coronaméisseg net esou einfach. Mir hunn an den Ekippen d'Donnéeën zesummegedroen. Natierlech hate mer souwisou och eis Dokumentatioun, wat alles gemaach ginn ass. Dat fannt Dir an deem Dokument Bilan PDS, wou zimlech genee opgelëscht ginn ass, wat an deene letzten 3 Jar geleest ginn ass. Voilà, mee dann, fir et kuerz ze maachen, deen neie, deen ale PDS ass och deen neie PDS. Dat huet eng Rei Ursaachen. Mir waren 2018 gestart an och ganz gutt ënnerwee mat enger Rei vun neie Projeten a Saachen. An dat huet natierlech du just gedauert bis de Mäerz 2020, wou mer covidméisseg ausgebremst gi sinn, dat heescht wou eng ganz Rei Projeten net méi konnte virugefouert ginn, well do einfach vill ze vill Interaktioun tëschent de Klassen hätt misse stattfannen. Voilà, do ware Saache wierklech zum Stëllstand komm. Mir hoffen, datt mer elo am nächste Schouljoer, am éischten Trimester da erëm kënnen ufänken. Voilà, fir. Op den Inhalt vum PDS anzegoen, do hutt Der den Document d'approbation. An eist Leitmotiv fir d'Schoul ännert sech net. Dat heescht, et bleift nach ëmmer déi nei Schoul, déi elo amgaang ass, ëmmer méi konkret ze ginn. An dofir ass de Leitmotiv am Fong geholl Fit fir d'Zukunft, eng nei Schoul an nei Méiglechkeeten. An da gëtt et en Haaptzil, wat de Kader setzt fir all déi Saachen, déi mir an deenen nächsten 3 Joer, respektiv och an deene vergaangenen 3 Joere gemaach hunn. Dat Haaptzil, dat heescht, bis de Juli 2024 setzt d'Schoul Moossnamen ëm, déi e positiivt Ëmfeld schafen, an deem e kooperatiivt Zesummeliewen an en zukunftsorientéiert Léiere méiglech ass. Dat an deem Saz, do sinn am Fong geholl dann déi Ënnerziler alleguerte mat abegraff, haaptsächlech 3 Stéck, déi nei Technologien, zukunftsorientéiert, dat ass eigentlech deen Domän, wou mer am wäitste komm sinn an deen och duerch Corona elo net wierklech esou ausgebremst ginn ass. Am Géigendeel, datt mer do gutt équipéiert waren zu deem Zäitpunkt schonn, huet eis gehollef, mam Homeschooling an esou virun déi Situatioun besser ze meeschteren. Mee mir fueren, mir behalen dat Ënnerzil nach ëmmer am A, den Equipement ass do, et gëtt dermat geschafft. An awer muss dat elo, den Asaz vun deene Medien muss nach méi verdéift ginn, dat wësse mer, do schaffe mer drun. Do wäerte mer dann och elo an Zukunft probéieren, méi spezifesch an den Zyklen ze kucken, wéi kënne mer dat Material do asetzen, wou hu mer do Applikatiounen, déi do genau op déi spezifesch Altersklass vun eise Kanner passt. Et wäerten och agesat, oder se ginn och schonn agesat, wäerten awer nach méi agesat ginn, och fir Kanner à besoins spécifiques et particuliers ze encadréieren. Dat Ganzt natierlech mat dem Encadrement vu Formatiounen, déi dann och spezifesch op déi doten Ziler ausgeriicht wäerte sinn. Voilà, deen zweeten Deel, e positiivt Ëmfeld. Mir schaffen, ee vun eisen Ënnerziler ass e positive Schoulklima ze erreechen. Dat probéiere mer eben och mat enger Rei vu Saachen, wou. d'Kanner och gewäertschätzt ginn. Zum Beispill eisen, eist Schülerparlament, wat wierklech ganz gutt ugelaf war, wou mer eng, eng wierklech eng gutt Quell gesinn, fir d'Schüler mat anzebannen, fir och Iddien ze kréien a vun hinnen Iddien ze kréien, déi mir kënnen zesummen ëmsetzen. Voilà, dat war leider dat schonn zënter anerhallwem Jar huet dat net méi kënne stattfannen. Dat ass awer dann e Punkt, wou mer onbedéngt mussen dru virufueren. En anere Projet, dee mer hunn, ass eis Singpause. Déi konnt dëst Joer an engem reduzéierte Kader lafen, awer wat zum Beispill jo net machbar ass, wéi mer dat virun zwee Joer haten, e grousse Concert am Trifolion, net emol e Concert hei ass machbar, aktuell jiddwerfalls nach ëmmer net. Mee dat wäert awer och eppes sinn, wat an Zukunft erëm wäert méi ausgebaut ginn. Voilà, dann och e Punkt, deen nach net zu Enn bruecht ginn ass, dat ass dann d'Zesummenaarbecht tëschent der Schoul, de Maisons Relais, CDI op deem, an deem neie Gebai. Do huet eis och elo e bëssen mat an d'Kaarte gespillt, datt de Chantier jo e gewëssene Retard kritt hat. Mir haten am Ufank, wou mer 2016, 17 war esouguer, mengen ech, den Horizont 21 gesat gi fir d'Fäerdegstellung, du war et op eemol 22, elo si mer, mengen ech, Januar 23 plus minus. Wat d'Fäerdegstellung vum Gebai ubelaangt. Januar 23, jo. Voilà, dat heescht, do hu mer elo nach dann awer anerhalleft Joer Zäit, fir intensiv mat der Maison Relais an och de Leit vum CDI, also fréier EDIFF, ze kucken, wéi mer dat Gebai da kënne gemeinsam notzen an do e Konzept ze erstellen, wat dann och hoffentlech bësselchen de Buedem hält. Voilà, dat do ass also de Kader. An am Laf vun deenen nächsten Trimestere wäerten dann ëmmer erëm eng Rei Aktiounen zu deenen eenzelnen Themaen oder Projeten zu deenen eenzelnen Themaen agebaut ginn. Mir hunn do en Outil, den Advance, deen erméiglecht eis, dee Projet, déi Projeten alleguer ze geréieren. Deen ass zougänglech fir d'Léierpersonal an do kënne mir och alles dran dokumentéieren, wat, wat mir esou un Aktioune maachen. Voilà, also dat ass elo graff, grosso modo gesot, wat de Plan de développement scolaire duerstellt a wéi et an dee, wéi mer an do an deenen nächsten 3 Jar dann och wëlle weiderfueren. Gutt, Merci Gérard fir déi Erklärungen. Dir hutt alleguerten d'Dokumenter virleien. Huet nach een eng Fro dozou? Carole. Jo, merci. Just ganz kuerz, Gérard, merci, dass de eis dat nach eng Kéier virstelle komm bass. Mir hunn eis déi Dokumenter ugekuckt an ech mengen, mir schléissen eis do natierlech, do ass en Avis vun der Direktioun dran, mengen ech, déi d'Saach och gutt resüméiert, e bëssen meng Wierder, déi ech och wollt soen. Ech huelen net elo alles nach eng Kéier zréck. Natierlech begréisse mer, dass och do begréisst ginn ass, dass d'Gemeng investéiert huet an déi digital Medien, dat schéngt jo ze klappen, dat war och nach wéi war ech nach dobäi an der Schoulkommissioun. D'Schülerparlament ass natierlech eng genial Saach. Ech hoffen, dass dat Covid eis zouléisst, dass d'Kanner erëm däerfe méi do sech gesinn a matschwätzen an där partizipativer Schoulkultur. Mee den Direkter, dee schwätzt awer och vu Suergen. A ech mengen, dat ass net nëmmen an eiser Hand, dat ass eist soziaalt Ëmfeld hei zu Iechternach. An do schwätzt en, fir datt ee misst méi eng differenzéiert Approche hunn. Wat, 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 wat fir eng Méiglechkeeten huet een do als Schoul? Hutt Der Iech do Gedanken, also et si jo scho ganz vill Gedanken, alleguerten déi Outile, déi féiere jo dodrobber hin, mee kënnt do nach méi op eis duer? Wat. Jo, also wat den Direkter ugeschwat huet, dat ass, mir kréien all Joer, hu mer eise Rapport école. Dat heescht, am November gëtt an all éischte Schouljoer, an all drëtte Schouljoer an all fënnefte Schouljoer vum Land en Épreuve standardisée gemaach an do gëtt dann de Leeschtungsstand gekuckt. Voilà, do hate mir, also mir, den Direkter huet et e bëssen anescht gelies wéi mir, Mir hu festgestallt, an dat steet och am Dokument, datt mer am mathematesche Beräich onbedéngt mussen nobesseren. Mir haten eis nämlech déi lescht Jahre ganz vill op Liesen, Liesestrategien, Liesemotivatioun fokusséiert. Den Direkter schreift, mir hunn do am am Däitschen dëst Joer punktuell wierklech am 3 eent e schwaacht Resultat gehat. Dat wëll heeschen, 60 Prozent vun eiser Schoulbevëlkerung hat de Sockel net erreecht. Ech wëll Iech awer just soen, landeswäit, landeswäit sinn et 50 Prozent. Dat ass also gutt. Mir brauche elo eis net doranner ze sonnen, datt de Rescht vum Land och net gutt ass, mee trotzdeem ass do och e klenge Problem, wat déi Tester ubelaangt. Dat gëtt awer ëmmer eng Indikatioun, wou ee kann eppes maachen. Wat mir kënne maachen, Mir probéieren natierlech, de Kanner hir Defiziter auszegläichen. Mir hunn elo dëst Joer zum Beispill d'Chance, datt mer relativ vill Stonnen hunn, Co-Teaching oder Assistance kënnt een et och nennen, wou mer besonnesch am Cycle zwee ganz vill Stonnen elo drasteeche wäerten, fir do direkt de Kanner ze erméiglechen, datt se net vun Ufank un e schlechte Start hunn, mee fir hinnen do direkt dann ze hëllefen. Do kann een natierlech iwwert dee Moyen kann een differenzéieren. Et gëtt natierlech och vum Enseignant verlaangt, innerhalb an der Klass ze differenzéieren. Dat verlaangt deelweis eng Ëmstellung vun de Methoden, well reng mat Frontalunterricht ass dat schwéier ze maachen. Bon, do, do ass et esou, ech mengen, dat ass natierlech en Zil, op dat een hischafft, awer do ass trotzdeem och den eenzelnen Enseignant, deen do muss kucken, wéi wäit e wëll an wéi wäit e ka goen. An ass selbstverständlech awer eppes, wat misst och gefördert ginn, jo. Ok, Carole. Meng Fro huet sech u sech eriwwregt, well ech hat mer och dat opgeschriwwen, wat, wat par rapport zu de Schwäche vun eenzelne Kanner opgeworf gouf. Ech wollt awer elo nach eng Kéier nofroen beim Schäfferot, a-wiefern dass et effektiv elo e Planungsrückstand gëtt, well dat an dem Bilan stung, vun der, dass, dass am Fong Dir och Retarden hätt, dass Der d'Ziler net konnt erreechen wegen Planungsrückstand vun der Schoul. An ech hat u sech gemengt, dass d'Schoul u sech awer gutt géing virukommen an der Planung. Dofir wollt ech einfach elo nofroen, a-wiefern elo do Réckstänn awer entstane sinn. Merci. Do ass keen neie Réckstand. Dat ass deen, dee mer vun Ufank un vun Covid haten, ganz am Ufank, wéi Covid, wéi de Shutdown war. Dat sinn 3 Méint. Mir sollten am September 22 an déi nei Schoul goen an elo gi mer een Trimester méi spéit am Januar 23. An dat ass nach ëmmer d'selwecht. Dofir verstinn ech dat awer och net. Do ass kee Planungsrückstand. Gérard, och deen éischten Ding, wou s du gesot hues, datt mer 2001, doru kann ech mech da net erënneren. Dach, mir haten, also ech fannen a mengen Dokumenter, wou mer de PDS gemaach hunn, do war, dat war vläicht ganz fréi, wou déi, dat Joer genannt gi war, well Eisen PDS 2018 oder 2017 ass deen eigentlech schonn ugaangen, bis 2021 war. An do hat mer deen Horizont do, datt do dann dee Moment d'Schoul fäerdeg wär. Kann, mag awer sinn, datt ech mech ieren a wëll dat elo net, net a Stee gemeesselt hunn. Gutt, wa keng weider Froe méi sënn, da géif ech dee Plan de développement scolaire zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Merci Gérard, an dir och. An da komme mer bei den zweete Punkt, dat ass Approbation, an dir wënschen e schéinen Owend, e killen Owend. Genau. Approbatioun vun de Recetten de restanten État à recouvrir à la clôture de l'exercice 2020. Duerfir sinn ech frou, eise Receveur ze begréissen, de Paul Kohn, deen eng Kéier kann kuerz duerch d'Zuele goen, net duerch d'Zuele ginn, einfach grob eng Kéier kuckt, Well mir gi sécher net am Detail, Dir hutt se am Detail, mee et geet einfach nëmmen drëms, fir ze kucken, wat sinn d'Schwéierpunkte, firwat sinn déi Rechnungen, déi opstinn, wourunner läit dat a wat, wéi si se e bësse gruppéiert. An dann, wann en domat fäerdeg ass, ech mengen, déi meeschten, déi meeschte Rechnungen, déi gi mer weider poursuivéieren an et sinn einfach verschiddener, déi, wou einfach all Hoffnung näischt bréngt, fir deenen nach nozerennen, well mer alles probéiert hunn, an do freet en dann och eng Décharge. Paul, du hues d'Wuert. Merci. Also, wéi gesot, den État des restants, deen Der elo geschéckt kritt hutt, ass e Montant vun 317.794,30 Euro. Dat mécht ronn 7 Prozent vun eise Facturen, déi mer erausschécken, aus, déi net encasséiert gi sinn. Déi Versioun, déi Der elo virleien hutt, dat ass déi aktualiséiert Versioun. An där Woch elo, wou mer dat preparéiert hunn, si elo nach eng ronn 35.000 Euro erakomm, déi elo hei dann natierlech net méi opgelëscht sinn. Et si ronn 981 Rechnungen, déi dat ausmaachen elo, deen État des restants, déi nach opstinn. Dat si 27.839 Euro méi wéi d'lescht Joer, wéi den État des restants 2019. Just fir dat kuerz a Relatioun elo ze setzen, 2020 hu mer am Ganze fir ronn 4,5 Millioune Rechnunge erausgeschéckt. Dat si 606.000 Euro méi wéi nach d'lescht Joer. Dat heescht, eisen État des restants ass liicht an d'Lut gaangen, ëm 9 Prozent. Mir hunn awer och 17 Prozent méi Rechnungen ausgestallt 2020 wéi nach d'Joer virdrun nach. Et gëtt zu den Zuelen ze soen, Corona-bedéngt hate mer ganz vill Privatleit an och Professioneller, déi eis gefrot hunn, fir Plan de paiement opzestellen, fir sief et an Tranchen ze bezuelen oder méi spéit kënnen ze bezuelen. Eng gutt Partie vun deene Clienten sinn nach ëmmer an deem État des restants hei mat dran, well nach eng Rëtsch vun deene Rechnungen natierlech nach opsteet, déi nach ëmmer ofbezuelt ginn. Mir hunn Dechargen am Total fir 9.629,94 Euro. Dat ass en, de Gros dovunner si méi al Rechnungen, wou mer einfach, jo, wou mer keng Sue méi kréien, sief et well well mer net un d'Leit kommen, well mer keng Adresse vun de Leit hunn, well d'Leit hunn, déi an d'Ausland gaange sinn, well d'Leit gestuerwe sinn, well se einfach insolvabel sinn, ech muss esou soen, wou mer einfach keng Sue kréien, wou mer dann och vum Huissier gesot kréien, dass dee Moment do näischt ze huelen ass, oder och Faillitten hu mer och hei do dobäi. Voilà, jo, dat wier et elo mol eng Kéier graff. Jo, merci Paul fir dee ganz schnellen Iwwerbléck dozou. Wéi gesot, ginn et do spezifesch Froen nach dozou? Dat scheint net de Fall ze sinn. An dann, wat mir elo zum Vott stellen, dat ass de Restantenetat, dat heescht déi, also d'Décharge, dat heescht déi fir déi, déi zweet Lëscht, déi kleng Lëscht, déi 9.629 Euro a 94 Cent. Dat heescht, de Gemengerot muss domat d'accord sinn, datt mer déi net poursuivéieren. Mee et huet kee Sënn, se ze poursuivéieren, wa mer, wa mer net un déi Leit kommen. Sidd Der domat d'accord, datt mer do eng Décharge ginn? Wien ass domat d'accord? Dat ass och unanime. Merci. Merci Paul, dir och. Dann dir och e fiichten, fréileche Feierowend, oder wéi och ëmmer, méi frësche, loosse mer emol esou soen, hei ass gutt waarm. Gutt, da komme mer bei de Punkt 3, Musekschoul. Et sinn dräi Punkten. 3.1, dat ass Modification du règlement de taxes pour la location d'instruments. Dir hutt an der Annex hutt Der gesinn, datt mer do e Reglement haten, wou mer fir verschidde Musekinstrumenter, also dat heescht Leit, déi an, oder Schüler, déi an d'Musekschoul kommen a keen Instrument hu kruten en Instrument geléint géint eng Locatioun an dat sinn dann ënnerschiddlech Präisser. An d'Directrice huet proposéiert, datt mer einfach en Taxe unique maachen, datt mer dat do Instrument kascht dat do, dat do Instrument kascht dat do, dat do an dat doten. An d'Propos ass fir alleguerten d'Instrumenter 120 Euro pro Joer ze froen. Dat heescht, e Schüler, dee kënnt an e Musekinstrument vun der Musekschoul geléiert, geléint kritt, pardon, dee géif dann 120 Euro fir déi Locatioun pro Joer bezuelen. Dat mécht d'Aufgab méi einfach, och fir déi Verrechnung ze maachen. Ginn et dozou Froen? Net? Wien ass mat där neier Tax averstanen? Dat ass unanime. Merci dofir. Da kommen de Punkt 2 an de Punkt 3. Dat si Votten, déi mer schonn eng Kéier geholl hunn, wou mer awer vum Intérieur eng Remarque kruten, well d'Deliberatioun net esou war, wéi si sech déi gewënscht hunn. An dofir muss mer dee Vott elo nach eng Kéier huelen a mat, an da mat där Korrektioun, datt déi Deliberatioun esou geschriwwen gëtt, wéi si et recommandéiert hunn. An dat eent ass, wéi gesot, et kënnt Iech bekannt vir, Mir froen eng Gratuitéit fir den Éveil musical fir alleguerten d'Schüler hei vun Iechternach fir d'Joer 2021 an 21, 22. Mir haten dee Vott scho geholl an do war an eiser Formulatioun eppes onglécklech. Do krute mer drëm, hei, esou kënnt Der dat net formuléieren. Mee d'Iddi ass ëmmer déi selwecht. Deemools war jiddwereen unanime mat averstanen. Ech denken och, datt elo de Fall ass, datt de Vott scho wier. Ass mat d'accord? Ass unanime. Merci. An deen zweete Vott, dee mer och nach eng Kéier mussen nei maachen, dat war eng Zousätz, och am Kader vum Covid hate mer gesot, mir géifen. De Résidenten, also alleguerten déi hei zu vun Iechternach an an der Musekschoul sinn, op 50 Prozent um Minerval fir fir ebe grad déi Covid-Joren. Dat wor och déi Fro vun vun der Directrice, well am Covid net ëmmer Unterrecht konnt esou si wéi wéi sollt sinn an an d'Leit dann och e bësse gemeckert hu fir einfach ze soen, ok gutt, mir mir ginn iech 50 Prozent. Voilà. Géif ech och dat nach eng Kéier zum Vott stellen. Wien ass domadden d'accord? Merci. Unanime, also mat der neier Formulatioun. Dann denken ech, datt mer dat elo esou vum Intérieur approuvéiert kréien. An da komme mer bei de Punkt 4, eng Klengegkeet, e Kontrakt Urban Gardening, dat ass d'Crèche Nascht, déi eng hallef Parzell geholl huet fir 25 Euro. An alleguerten déi Kontrakter musse mer hei stëmmen. Gëtt et do eng Fro? Nee, dann géif ech froen, wien ass mat deem Kontrakt averstan? Ass unanime. Merci. Dann ass dat och duerch. An da komme mer bei de Punkt 5, dat ass Budget. Et sinn e puer Punkten. Eent, also 5 eent, Approbation d'un crédit supplémentaire pour l'aménagement de clôtures autour du terrain de, terrain de football. Also mir, mir ware mat de Responsabele vum, vum Daring dat dote kucken. Dat ass d'Fro fir deen, deen, de Grasterrain, fir dee mat enger Clôture ze maachen, well, well oft entweder d'Leit mat Hënn driwwer lafe loossen oder, oder Kanner drop spillen oder, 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 an datt se einfach gär eng Clôture gär hätten. An do ware mer kucken. Mir haten am, am schonn en ale Kredit virgesinn, well mer dat do wollte maachen, vun 21.000 Euro. Elo hu mer awer elo mat hinnen sur place gekuckt, wat alles muss gemaach ginn, hu mer den Devis nei ausschaffe gelooss an dat geet net duer. Mir müssen nach supplémentaire zu den 21.000 Euro enke 18.500 Euro stëmmen, da kënnen mer dat esou maachen, wéi mer dat mat hinne beschwat hunn. Gëtt dozou eng Fro? Jo, Carole. Just eng kleng Fro par rapport zu der Clôture. Ass et richteg, dass d'Clôture just den Terrain betrëfft an elo net an der Entrée ass am Fong vun dem, wou et op de Fussball erageet? Jo, dat geet ronderëm den Terrain an do ass och d'Buvette mat mat integréiert, also d'Buvette an den Terrain. Et ass awer net déi d'Verbindung, also wann wann ech wann der wann der vum Bréil erakommt, do sinn jo wëll Parkplazen oder amenagéiert Parkplazen, déi ginn net clôturéiert, ne, dat ass just dat ronderëm den Terrain an do gëtt do och Paart fir eran, jo. Soss keng Fro? Da giff ech de Budget supplémentaire vun 18.500 Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 5.2, och en, nee, dat ass en nouveau Crédit pour l'installation d'une porte coupe-feu. Also eng Feierdier, et porte polyvalente dans le bâtiment Lyra, do muss mer regelméisseg Saache maachen, da gëtt dann gekuckt mat mat de Responsabele vun vun der Sécherheet vun de Gebaier an dann falen ëmmer Saachen op an da mussen Saachen noge nogerüst ginn. An hei muss mer déi effektiv déi Coupe-feu asetzen an dass nach déi aner déi aner Dieren an dat ass en total Budget vun 19.000 Euro wat mer esou net woussten, och net wéi mer de Budget opgestallt hunn. Dat misste mer awer maachen, fir do konform ze sinn. An dofir musse mer dee Budget do stëmmen fir d'éischt. Huet een eng Fro dozou? Da géif ech déi 19.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Unanime. Merci. Da komme mer bei de 5.3. Dat ass méi eppes Positives, well et an déi aner Richtung geet. Dat ass eng Recette, an zwar, dat hate mer och net op, déi Zuel hate mer net fir de Budget, also eng nouvelle recette pour le, pour le louage de biens meubles au CGDIS, dat ass eise Centre de secours. Dat heescht, deen, deen Akt ass nach ëmmer net gemaach. Also mir Mir solle jo déi Sue kréie vum CGDIS, fir well dat Gebai un si geet. Awer si bezuelen eréischt dann, wann den Akt gemaach ass. An si dinn sech e bësse schwéier mat deem Akt. Mir hate scho Problemer mat deem Akt, well well et jo dee Kadaster vertikal an horizontal gemixt. Dat ass schonn speziell. Mee bon, Fakt ass, datt mer den Akt net hunn. An esoulaang Den Akt net ass, bezuelen si eis net of, mee si hunn awer gesot, si géifen eis eben eng Locatioun bezuelen. Dat heescht, herno kréie mer déi Suen, déi mer hei als Locatioun kritt hunn, natierlech manner am Kafakt. Letztendlech gëtt et méi oder weniger geet dat op. Mee fir déi Jaren 2019 a fir 2020 mécht dat en Total vu 600.000 Euro aus. Déi déi huele mer jo gären, mee mir hu mer net virgesinn, musse mer also fir d'éischt den Titre de recette stëmmen an da kënne mer se och dohinner verbuchen. Gëtt eng Fro dozou? Keng. Wien ass mat den 600.000 Euro averstanen? Ass unanime. Merci. Da komme mer bei de 5.4. Dat ass Approbation d'un crédit supplémentaire pour le remboursement des contrats de réservation dans la Petite Marquise. Dat ass e bëssen d'Suite op déi Reunioun, déi mer virdrun als Aarbechtssëtzung haten, wéi mer du gesinn hunn, datt mer de Projet, dat huet d'Madame Minister jo och gesot, den, op jidde Fall, egal wat mer, wat mer elo decidéieren, de Parking souterrain kënne mer net maachen. Mir hunn awer do Reservatiounen natierlech mat Wunnenge mat, mat Parkplazen. Dat heescht, Du hu mir gesot als Schäfferot, hei dat ass besser, mir, mir schreiwen elo deen, en plus krute mer eng, eng Remarque och vun de, vun de Proprietäre gemaach, dat heescht, datt si waren net frou, datt se iwwer d'Press eppes gewuer ginn a mir als Gemeng hätten eis net gemellt. Mir haten awer schlecht Kaarten, mir haten näischt Konkretes. An dunn hu mer dunn awer gesot, opgrond vun deene Reuniounen, déi mer bis dohinner haten, dann schreiwen deenen einfach elo emol e Bréif, soe mer hei, wann ech glift, esou wéi et ausgesäit, kënne mer de Projet net wéi geplangt Bauen. Duerfir géife mer proposéieren, datt mer hinnen déi Suen, déi se bezuelt hu fir d'Reservatioun, erëmginn. An do ass den Total vun deene Reservatiounen, dat ass fir alleguerten déi Wunnengen, dat waren 143.871 Euro a 26 Cent. Duerfir muss mer natierlech dann e Kredit stëmmen, datt mer, wa mer déi Suen erëmkriegen, mer déi kënnen do verbuchen. Dat war och net esou geplangt, mä dat muss mer dann awer esou maachen. Gëtt et eng Fro do derzou? Jo, Carole. Déi Suen, déi mer do kruten, déi ware jo awer souwisou och blockéiert op engem Fong, wou se à part waren, well u sech déi Suen, déi mer als Reservatioun kruten, déi konnte mer jo dee Moment nach net astiechen. Dat heescht, dat heiten ass u sech awer elo fir d'Gemeng eng entre guillemets eng Nullnummer. Mir haten déi als Recette eng Kéier astoen a mir mussen elo einfach technesch e Crédit supplémentaire kreéieren, fir se zréckzeginn. Mee et ass net esou, datt mer déi Suen do elo zousätzlech missten zréckginn. Déi si schonn do. Genau, déi hu mir kritt a mir, mir, Momentchen, wat, wat, dat ech elo näischt falsch soen. Déi hu mir kritt, genau, a mir mussen hinne se zréckginn, genau. Mir haten déi esou geplangt, effektiv de Projet och esou geplangt, datt mer jo nëmmen iwwert de Gemengebudget nëmmen den Delta finanzéieren, datt mer och iwwer d'Bauphas, wann herno Akte giffe gemaach ginn, datt d'Leit esou séier wéi d'Gebai weidergeet och giffe bezuelen. An dat war an deem ganze Plan de financement vun deem ganze Gebai, sollt d'Gemeng ëmmer nëmmen den Delta, deen drënner geet, an herno iwwer d'Locatioun vum Rez-de-chaussée giffe mer dann deen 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 negativen Delta erëm offiederen. Dat war jo d'Idee, datt letztendlech iwwer eng gewëssen Zäit eng komplett Nullnummer giff ginn. Effektiv, also déi sinn do bezuelt, mir mussen se dann erëm esou zréckginn. Genau esou ass et. Nach eng Fro do derzou? Jo, Mars. Jo, just eng Fro, Sinn nach Leit, déi derbäi bliwwe sinn, oder sinn se bis elo alleguer ofgesprongen? Nee, nee, et sinn nach eng ganz Rëtsch Leit, déi drop waarden, datt dat dote realiséiert gëtt. An elo opgrond vun deem dote Bréif proposéiere mer dann eben alleguerten déi dote Reservatiounen ze cancelen. Et sinn eng Rëtsch Leit, déi déi iergendwéi gesot hunn, hei wësst Der wat, dat do dauert mir ze laang oder ech gleewen net méi drun, déi vum selwen ofgesprong sinn. Mir hunn och dunn zum Schluss hu mir net méi gesicht, neier gesicht, wéi mer gemierkt hunn, hei do, do, do sinn elo mat den Fouillen, si mir kréien déi net méi opgefëllt. Dat do war, also et sinn net méi d'Totalitéit, mee déi awer elo nach bis dohinner ofgewaart hunn, jo déi, do wollte mer einfach elo eng Kéier, an do gesitt Der déi Lëscht, déi och an, an der Annex ass, gesitt Der genau, wéi, wéi vill Unitéiten nach reservéiert sinn, ne. Ok, da giff ech den Crédit supplémentaire vun 143.000, also déi ganz Totalitéit 871 a 26 Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Merci, unanime. Da komme mer bei de Punkt 5. Approbation d'un nouveau crédit pour frais d'étude des espaces libres Parking Abtei. Ech erklären, dat ass, hate mir mam Direkter vum Lycée ofgeschwat, wéi mer, wéi mer iwwert d'Alentoure vun senge Sportsinfrastrukture geschwat hunn. Elo gëtt jo D'Sportshal vum Lycée gëtt jo hannert d'Orangerie, déi ass um gaang gebaut ze ginn, an do an seng Sport, d'Sportsterrain vum Lycée ass jo an sech e bësse méi wäit ewech, dat ass hannert, hannert dem Parking Kack, wou de Bullets, de ale Bullets Futtballsterrain sinn, d'Basketballterrainen an do ass eng Lafpist an esou weider. An do hate mer och gesot, et wär jo elo sënnvoll, wa se direkt nieft der neier Sportshal do hir Sportsinfrastrukture giffen hikréien. An do ass och elo deen, deen, deen. Jo, deen, dee Parking, dee mer an sech elo hunn, wann ee laanscht d'Orangerie fiert, do ass e Parking, dee genotzt gëtt, dee awer ganz schlecht, an engem schlechten Zoustand ass, dann einfach kuckt, esou déi Plaz do ze amenagéieren, fir alleguerten déi fräi, also déi fräi Loft-Sportsplazen. Awer dann géife mer op där aner Säit hannen déi Parkplazen, hannen déi déi Plaz benotze fir Parkplazen ze maachen, dann ass dat méi beieneen. An da géife mer nämlech an déi Situatioun kommen, wat ech mer immens wënschen, datt mer eigentlech keen Autosverkéier méi brauchen, beim Rollmann eropzefueren iwwert de Maart, dann iwwert de Vulpert laanscht d'Orangerie erëm do erof an dann och, dann hu mer do keen Auto. Da géife mer an eng Situatioun kommen, wou mer dee ganzen Deel autofräi kréien. Da kënnt allerhéchstens nach bis bei, bis bei, bis bei d'Orangerie, well do nach Parkplaze sinn, an dann erëm zréck, mee awer net net méi duerch den fueren. An da muss natierlech gekuckt gi fir en Accès vu vu Kack op dee Parking hannert der Mauer. Mir hu jo den eise Parking déi eng Säit vun der Mauer an déi aner Säit vun der Mauer géif jo dann och Parking kommen. An, bon, fir déi ganz Saach muss natierlech geplangt ginn. An do hu mir gesot als, als Partner, den, wann de Lycée mat d'accord ass, mir hunn och e Bréif geschriwwen, mir hunn dee Plang ausschaffe gelooss a mir hunn och e Bréif geschriwwen, deen huet gemeinsam den Direkter vum Lycée a mir als Schäfferot un de Minister Meisch, an de Minister Meisch huet deen un, un, un de Minister Bausch geschriwwen, datt, datt de Minister Meisch huet och geschriwwen, datt hien dat och géif komplett ënnerstëtzen, datt dat do einfach Sënn géif maachen. A well de Staat, respektiv de Lycée jo keng Suen do fir esou Saachen huet, hu mir gesot, dann huele mir dat dote mol op eis Kap. Mee elo hu mer Rechnung kritt, mir haten dat awer net am Budget virgesinn, dat, an do hu mer 43.000, pardon, 23.400 Euro, an dat einfach fir déi dote Planung mol ze finanzéieren. Mir hu lo nach, dat ass elo nach net duerch, mee mir hoffen, datt dat do awer iergendwann eng Kéier kënnt. Dat wär dann zimlech den Ofschloss vun deem ganze Projet Masterplan Gare. Da wär dat flott, dann hätt mer nämlech e ganzen Deel autofräi. An och och e bëssen zu zu zur Maartplaz zou, wat wierklech eng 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 immens Opwäertung vun vun der vun ja vum ganze Stadkär oder vun deem ganze Beräich ronderëm d'Abtei géif bedeiten. Dat ass e bëssen erkläert, wat dat wat ass wat ass dat Parking Abtei. Ginn dozou Froen? Just ganz kuerz, Yves, ech ka mech do eng Kéier erënnern, dass driwwer geschwat ginn ass, do has de mam Trauflech Heng, dat war ganz am Ufank, mengen ech, vun där doter Idee, an do kann ech mech erënnern, dass gesot gi war, dass de Ministère du Transport dee Moment Bedenken dozou hat. Sinn déi Bedenken dann elo opgehuewen? Also sidd Der do virukomm oder komme mer do mat Problemer? Ech ka mech net méi richteg erënnern. Wat do gesot gi war, dass dat net méiglech wär, dee Passage, vun deem s de elo ugeschwat hues, wann ech richteg verstan hunn. Jo, also dee Passage, deen ass, also den Accès zu de Parkplazen ass ass nach net duerchgehend gekläert. An do hate mer natierlech och déi selwecht Madame Biss, déi och elo hei schafft, déi hat awer do e ganz positiven Avis. Do contrairement zu, contrairement, ech mengen, déi géif dat do gutt fannen, well wat mer mat där doer Aktioun géife maachen, mir géifen nämlech eng ganz al historesch Achs erëm fräileeën, an zwar ass net do, wann ee vum Abteishaff an de Park geet, dat ass net, dat ass net dee historeschen Agang, dat ass deen, deen, jo, déi Arkaden an der Orangerie, dat sinn déi aner. An da ass nämlech eng, eng, eng direkt Verbindung Vum Haaptgebai vun der Abtei mat dem Pavillon am Park. An déi Siichtachs ass komplett fort. An dat huet si immens spannend fonnt, natierlech, ne? An do war och de Marc Schoellen derbäi an jiddwereen hat dat. Dat ass super, well nämlech do géif genau d'Trennung kommen. Dat heescht, alles wat do lénks ass, ass Sportsterrain a riets ass Foot, Parking. An da géif een déi Achs, da géif een nämlech och do déi Siichtachs erëm hierstellen tëschent dem Pavillon an der Orangerie. An dunn hunn si och gesot, da géifen si och kucken, dann, well do ass nämlech och der Sites et Monuments, déi mussen matschwätzen, et sinn méi, do sinn der méi, awer dat ass elo nach net let bis zum Schluss gekläert, wéi elo den Accès ass. Mir hunn Propose gemaach an déi hu mir erageschéckt bei, bei, bei de Minister Bausch a do hu mer awer nach keng Äntwert kritt. Et gëtt 3 Méiglechkeeten. Et gëtt eng Méiglechkeet fir lénks laanscht d'Mauer ze fueren, dat ass do wou de Portier säi Gaart huet, wou den Henri Trauffel net esou frou ass, well dat pedagogesch genotzt gëtt. Et gëtt d'Méiglechkeet fir riets, dat ass iwwer déi al Prënz Heinrich Bunn ze fueren. Do ginn et aner Bedenken. An dann ass eng Méiglechkeet, wou eise Städteplaner gemaach huet, fir carrément eng Öffnung an der Mauer ze maachen. Mir, ech hunn do keng, keng, mir als Schäfferot hu keng, näischt wat mer elo léiwer hunn. Ech sot einfach, mir mussen eng Léisung fannen an dat muss awer elo nach gemaach ginn. Dat ass nach wierklech nach e schwieregen Akt, mee dat muss, do muss eng Léisung fonnt ginn. Jo, d'Carole an d'Christiane, pardon. Ech hat u sech eng ähnlech Fro, well ech och gemengt hunn, dass mer op där dote Plaz mat Sécherheet och misste Site et Monuments mat an d'Boot huelen an dass mer jo elo och, ech soen, et geet jo hei drëms eng Etüd ze maachen, dat ass, mengen ech, eppes wat mer och absolut ënnerstëtzen, fir och do deen, dee Parkraum esou, esou flott wéi méiglech kënnen ze aménagéieren. Mee och si mussen an der Etüd natierlech och schonn déi Considératiounen mat, mat dem Schutz vun deene Gebaier respektiv deene Plazen och mat consideréieren. Jo, also do war eng ganz grouss Reunioun am Spigelsall vum Lycée, wou wou alleguerten d'Partner, Bâtiments publics inclus, all um Dësch waren. An déi war op Drängen vum Henri Trauffler geschitt, respektiv do war den éischte Mann aus dem Educatiounsministère, deen déi Reunioun an sech och geleet hat. An do war jiddwereen involvéiert. An do ass genau gesot ginn, wourëms et gaang ass. An dofir, dorops hin ass dunn och déi, sinn och déi Pläng ausgeschafft ginn an ass et weidergaangen. Dat heescht, dat ass, wéi gesot, vum, vum Educatiounsministère ganz staark ënnerstëtzt. Dofir hat de Claude Meisch och gesot, e géif dat doten ënnerstëtzen. An dat ass einfach och fir de Lycée e Mehrwert, well da gëtt nämlech och de Bannenhaff autofräi. Dat wëll den Henri Trauffler esou séier wéi méiglech maachen, datt och bannen, also duerch de Bou vu Kack, datt do keen Auto méi erafiert, datt och d'Proffen net méi do stinn, datt d'Schüler kënnen sech emol fräi beweegen ouni déi Konfrontatioun tëschent Autoen a Schüler. An datt eben hannendrun eben dann och d'Proffe kënne parken. An dat ënnerstëtzt natierlech den Educatiounsministère, well déi hunn dat néierens gären, datt am Schoulhaff Autoe sënn. Also de Wonsch ass do, an do war eben Sites et Monuments och mat derbäi an där Reunioun, déi wëssen, datt déi Iwwerleeungen do sinn an datt dat Sënn mécht. Do muss ee kucken, eben déi beschtméiglech Léisung ze fannen, fir dee Problem do unzegoen. Jo, Christian, du has och nach eng Fro. Also am Prinzip ass déi Sportshal vum Lycée just fir de Lycée geduecht. Mee mir kréien natierlech déi Zäit, wou mir eis Sportshal ofrappen an nei bauen, dat hu mer mat hinnen ofgemaach, datt mer déi kënnen notze fir eis Veräiner. Herno, wa mir eis hunn, dann, dann hu mir genuch Plaz an eiser Sportshal. An, bon, wann, wann eng Kéier en extraen Déngen ass, Besoin ass, dann kann ee wahrscheinlech mam Direkter vum, vum Lycée schwätzen. Mee ganz kloer, et ass keen Keen Autoverbindung vu Kack dohinner. Dat all d'Verbindungen, also och bei déi zweet Sportshal ass vun dëser Säit hei geduecht. Mir hu jo dann hannert eiser, hannert eiser Schoul hu mer jo en, eng, eng Strooss, déi mer maachen, wou och déi Parkplaze fir d'Léierpersonal sinn, also wou een och bei bei är Sportshal kënnt. An do, do ass en och dann direkt bei där aner Sportshal. Déi si jo quasi direkt uneneen dann, ne. Mee et ass effektiv, dann hu mer eng, eng Plaz vun do un bis, bis, dann ass och Iechternach an, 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 an de Park, do ass, do kann een och higoen, ouni datt een en Auto muss kräizen, wat och ganz, ganz wäertvoll ass an och flott ass. Dat heescht, mir hunn wierklech, mir kréien do qualitativ eng, eng richteg Opwäertung vun, vun, vun dem Site vun der Abtei. Sou, maja, spannende Projet. Da géif ech emol elo mol just de Kredit fir d'Frais d'études zum Vott stellen, 43.400 Euro. Wien ass domatter averstanen? Ass och unanime. Merci. Komme mer bei de Punkt 5, 6, Approbation d'un devis concernant la rénovation des infrastructures dans la rue devant le marché. Dat ass de Projet oder déi Infrastrukturaarbechte vum, vun der Markise a vum Commerce, déi mer, déi mer do gemaach hunn. Do hate mer am Budget 350.000 Euro virgesinn. Dat geet net duer, dat ass méi deier ginn, wéi esou oft bei deene Saachen. An do brauche mer 450.000 Euro. Dat heescht, do muss mer eeben de gesamte Budget op 450.000 Euro stëmmen. Gëtt dozou Froen? Jo, Carole. Huet déi Augmentatioun an dësem Fall och mat den archeologeschen Aarbechten ze dinn, déi gemaach goufen, am Sënn, datt vläicht d'Aarbechten doduerjer erschwéiert goufen? Nee, ech mengen, dat wier net ganz richtig, well d'Archeologie ass jo net an der Strooss, dat ass jo am Stroosseraum. Dat doten, ech kann der elo mol net genau soen, wourun dat läit, ob et vläicht net prezis genuch gerechent ginn ass oder ob duerch Covid bedéngt. Wat sécher ass, mir hunn bei all eise Gebaier, an ech hunn och mat den anere Buergermeeschterkolleege geschwat, iwwerall sinn Haussen duerch Covid bedéngt. Dann déi ganz Suezkanal-Saachen, dat heescht, et ass einfach Matière-premièren sënn sënn am Moment problematesch ze kréien. Dat, dat, ech vermuten éischter, datt den Haaptaugmentatioun dohier kënnt. Et kann natierlech elo sinn, datt och verschidde Komplikatioune komm sinn, an dat wat ganz oft ass, wann ech an d'Infrastrukture ginn, well ee vun uewen net net gesäit, wat wat ass, an dann heiansdo muss een, huet ee geplangt, just déi dote Réier ze ersetzen, da mécht een op, da seet een, ah, da maachen déi Réier och mat, well dat maache mer erëm zou. Dat kënnt oft derbäi. Also ech weess elo prezis net, mee ech géif soen, dat do wären déi zwee Haaptpunkten. Mee d'Fouillen hunn domadder wierklech näischt ze dinn. Okay, Dir hutt den Devis gesinn, ne? Wien ass domat d'accord mat deem neien Devis vu 450.000 Euro? Merci. Unanime, mir hunn och net vill Choix. An dann dee letzte Punkt, wat de Budget ubelaangt, dat ass och e Crédit supplémentaire pour la rénovation des infrastructures dans la rue devant le marché. Mä dat ass dat, mir hunn elo virdrun hu mer den Devis gestëmmt a elo muss mer natierlech den Supplément, deen eis feelt, déi 150.000, nach eng Kéier stëmmen. Dat ass dee selwechte Punkt, fir d'éischt eng Kéier den Devis an elo de Kredit. Dann, wien ass mat deem Kredit vun 150.000 Euro mat averstanen? Ass unanime. Merci. Sou, da si mer mat deem Punkt vum Budget duerch. Da komme mer bei de 6. Dat ass den Office social Rouspert, Iechternach Rouspert-Mompech. Déi hunn d'selwecht wéi mir ähnlech Problem, datt se net iwwerall hir Suen erëmkréien. An do hu se eng, froen se eng Decharge vu 15.191 Euro an 53 Cent. Dir hutt den Detail gesinn, ech ginn net weider drop an. Gëtt et Froen zu deem Décharge och vum Office social? Keng? Da froen ech, Sidd Der mat d'accord mat där Décharge vu 15.000 Euro? Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 7. Do hu mer eng nei Konventioun mat der Valelux gemaach. Dir hutt dat gesinn. Dat ass, dat widderhëlt sech. Ech menge mir hunn elo scho laang Joren domatter schaffen an do gëtt déi Konventiounen, déi hunn eng gewësse Lafzäit an déi hei eis war ofgelaf, hu mer eng nei. Et ass elo näischt Extraes anescht drakomm. Jo, ech hunn elo net wëlles déi ganz Konventioun virzeliesen. Dir hutt se gekuckt. Gëtt eng Fro dozou? Net? Da giff ech déi Konventioun zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord, datt mer déi Konventioun ënnerschreiwen? Merci, ass och unanime. Dann komme mer bei de Punkt 8. Jo, leider, covidbedéngt gëtt et och dëst Joer kee richtegen e-Lake, mee D'e-Lake asbl probéiert awer erëm esou en hybrid Livestream-Event ze maachen, an zwar dës Kéier e bësse méi grouss wéi déi letzt Kéier. Si maachen dat och am Kader, dat hutt Der vläicht matkritt, dat war jo bei der Pressekonferenz, datt dat mam Trifolion zesummen, mam Atelier zesummen, wou se versichen, de Programm hu se zesumme gemaach, dat ass ee Weekend nom aneren. Wann d'letzt Joer, ech mengen dat war eng ronn 80 Leit, déi se an d'Enceinte vum vun der Angerie geloss hunn. Dëst Joer wëllen se bis 300 Leit goen, dat heescht e bësse méi grouss. An et ass och net, d'letzt Joer war et een Dag, haut dës Kéier sinn et dann zwee Deeg. An do hu se ebe gefrot, wéi wäit datt mir als Gemeng eis giffe bedeelegen. Dir wësst, wann normal Nilec gi mer e Subsid vu 40.000 Euro. Natierlech hu mer natierlech e ganz anere Publikum, mee vue datt et Zwee Deeg sinn an och méi Leit sinn, hu mer och, mä d'letzt Joer hate mer meng ech 11 oder 12.000 Euro bäiginn an do hat mer haten eng Diskussioun mat hinnen oder haten si an de Schäfferot hu gesot, wär wou wéi grouss sinn Är Käschten, wéi vill wéi vill méi hutt Der? Jo, dass dat ass e bësse méi an net net vill méi. An do hate mer einfach emol sondéiert, ne, wéi kommt Der kommt Der da mat 15 hin? An do hu se gesot, da wären se wären se ganz zefridden. Dofir hu mer dann proposéiere mir hinne 15.000 ze ginn. Ech menge mir si frou, wa mer iwwerhaapt mol erëm eng Kéier Manifestatiounen hunn. Et si ganz e Koup Veräiner, déi sech nach net trauen, well et ass awer mat Oplage verbonnen an et ass d'Sponsoren, déi zéien och nach net mat, kann een och verstoen. An et ass einfach nëmmen, datt een halbwegs erëm an eng Normalitéit erëmkënnt. An dofir proposéiert de Schäfferot e-Lake fir den Hybrid Livestream Event 15.000 Euro Subsid ze ginn. Gëtt dozou Froen? Jo, Carole. Jo, Yves, du sees et. Ech mengen, mir si frou, wann den e-Lake eis hei elo dëst Joer awer déi zwee Deeg do erméiglecht, en Event ze hunn, an deem Partenariat natierlech mam Echterlive a mam Atelier. An ech mengen, do muss mer och zréckbehalen, dass den e-Lake awer keen dee klenge Partner vun deenen 3 ass a si mussen iwwert d'Ronne kommen an hirer asbl fir déi nächst Joren. An d'lescht Joer, du hues et gesot, hate mer do déi 12.000 bäiginn fir deen een Dag, wou een awer och muss wëssen, datt ganz vill Kënschtler deemools gratis opgetruede sinn. Dat heescht, si hunn dës Kéier Fräen, datt si bezuelen déi Kënschtler natierlech. An du hues et gesot, se stinn am Budget mat 42.000 Euro. An d'lescht Joer hate mir do och argumentéiert, wann déi 42.000 Euro do stinn, da solle se och wa méiglech an hir Fräe kommen, solle mer se ënnerstëtzen. Dat heescht hei, Dir proposéiert elo déi 15.000 Euro, déi stëmme mer natierlech ganz gäre mat. An ech géif esouguer soen, mir sollen en oppent Ouer behalen, wann den Dekont gemaach gëtt, natierlech elo net hinne soen, mir ginn Iech d'Suen am Viraus, mä dass een awer den e-Lake do weider ënnerstëtzt, dass se net déi Rechnungen ze laang musse mat weiderdroen an dass se d'nächst Joer och nach eng Kéier kënnen weidermaachen. Jo, Jean-Claude. Eng kleng Remarque, dat heescht, u sech sti mer jo och dem e-Lake ganz positiv géigeniwwer. Et ass déi gréisste Manifestatioun en général, déi hei zu Iechternach leeft. Mir si fir de Subsid, mee et hätt een, wann ech déi Façon kucken, wéi déi erëm, wéi déi Demande erakënnt, et misst een deenen emol vläicht soen, si sollen eng Demande en bonne et due forme maachen. wéi dat sech gehéiert. Wann ech kucken, dat ass am Fong eng Frechheet, wann ech deen Mail do kucken, wéi se Iech do deen, déi Subsid froen. Dat dat huelen ech op meng Kap. Also mir haten, wéi mer den Dossier opgestallt hunn, gesot, et misst eng Pièce am Dossier sinn. An dunn hunn ech gesot, da schéckt eis einfach nëmmen e Mail an, datt mer eng Trace hunn. Duerfir, dat dat ass mäi Feeler. Ech hu gesot, et geet duer, wann en E-Mail geet duer mat engem Montant geet duer, datt mer, datt mer Eppes am Dossier hunn, dat ass mäi Feeler. Soen ech déi nächst Kéier, soll dat méi schéi formuléieren. Dat war d'Suite vun engem Gespréich, wat Der zesummen hat no der Pressekonferenz, gell, wann ech richteg. Ok, dann giff ech de Subsid zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. Merci. Dann komme mer bei Punkt 9, dat ass Personnel communal. Do gi froe mer fir eng Création de poste d'un salarié à tâches manuelles qualifié, détenteur d'un DAP, dat ass den alen CATP. Ech erklären dat. Mir hunn dräi, nee zwou Kategorien bei, bei, bei eisen, bei eisen Aarbechter. Dat sinn einfach déi normal Aarbechter, déi keng Qualifikatiounen hunn. Dat sinn déi, déi normal Aarbechten, d'Stroossenaarbechte maachen. An dann hu mer zwee Servicer vu Leit, déi Qualifikatiounen hunn. Dat eent, dat sinn d'Elektriker. An dat anert sinn d'Waasserleit respektiv d'Schlässer. An déi si bis elo ëmmer esou gefuer mat zwee Leit, zwee Leit Elektriker an zwee Leit Schlässer. An dann ass, wann ee krank ass oder wann een am Congé ass, dann ass oft nëmmen een do. An da wann deen eng Kéier ausgefall ass, dann ass op eemol kee méi do. A bei den Elektriker hu mer dat elo esou geléist, mir hunn der zwee a mir hunn elo nach een agestallt am Service technique, den. Net ech hunn emol falsch gesot. Moret Marco, hä? Moret Marco, hä? Jo, Marco Moret. Marco Moret, jo, ech hat d'letzt Kéier hat ech e vernannt. Marco Moret, dat ass een, dee mer relativ rezent agestallt hunn. Dat ass een, deen aus Ausbildung Elektriker ass, CATP, awer och eng Meeschterprüfung huet. An deen hu mer gefrot, datt dee ponktuell, wann, wann Nout um Mann um Terrain ass, ob dee kënnt do mat asprangen. Deen ass och scho matgaangen, soudatt mer do a sech en soi-disant drëtte Mann hunn, wann een e brauch, mä am Prinzip sinn déi zwee, déi ëmmer do sinn. Dat heescht, do hu mer e bëssen eng Redondance. An dat selwecht, pardon, wollte mer mat de Waasserleit maachen. Mir hunn letz Kéier e Posten, nee, respektiv mir hunn den Prosper Elsen, deen an d'Pensioun geet dëst Joer, do hu mer ausgeschriwwen, hu mer ee fonnt. Mir haten awer méi fonnt an et war och een intern, dee mer, dee mer op bei eis scho bei den Aarbechter huet, deen dann sech als Aarbechter astelle gelooss huet, mee deen awer den CATP huet. An deen hat sech och gemellt an dunn hu mer, dunn hu mer den Test gemaach an dunn hu mer fonnt, datt dee ganz gutt war. An du war eis Iwwerleeung, ma do solle mer dat selwecht maachen. Dat heescht, datt mer, Hien, hien ass als Aarbechter agestallt. Mir hunn als Schäfferot hu mir deen, dee vu baussen agestallt, datt deen eis net fortleeft. Dat ass e Kandidat, dee zu Rouspert geschafft huet, deen, deen dann bei eis kënnt. An da géife mer deen dote Poste kreéieren. A wa mer deen erëm hunn, da schreiwe mer nach eng Kéier aus, mee mir maache keng grouss Reklamm, mir maachen eng Kéier an de Reider, datt mer vum Legale richtig sënn. An da soll hie sech mellen an da stëmme mir hien net eropper. Hie bleift an der Voirie, mee net méi als Aarbechter, mee dann huet en deen, kritt en aneren Déngen, kritt en deen, kritt en säin, seng Valeur, den CATP, an da gëtt hie mat bäigezunn. Da wa mer e brauchen, hu mir hien och als Sprénger bei de Waasserleit. Wann do eng Kéier ee krank ass oder am Congé ass, da kënnt deen, deen, deen Aarbechter, kann deen dat dote maachen. Mir kënnen dat awer, wéi gesot, nëmme maachen, mir musse fir d'éischt dee Poste kreéieren, fir datt hie sech kann dropsetzen, datt mir him kënnen dann eben déi bësse méi an der Pai ginn. Dat ass d'Erklärung zu deem dote Punkt. Ginn et do Froen? Keng Froen. Da géif ech déi Création de poste vun dem DAP zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. Merci. Gutt, da komme mer bei den zweetletzte Punkt, Kommunikatioun. Mir hu mech an den Dossier geluecht, dass déi Konventioun mat der Cosmolux, mat der International Can, Dir kënnt Iech erënneren, do war de Grand-Duc héritier mam mam Minister de l'Économie war do, do ware Fotoe gemaach ginn an dat ass déi Konventioun, déi mer do ënnerschriwwen hunn. Déi wëllen an den nächste Joren ganz vill Milliounen investéieren an en Hochregallager An dofir haten si, hu se déi Konventioun gebraucht fir, fir Planungssécherheet. Mir hunn déi ënnerschriwwen. Dat ass mam, mam Ministère de l'Économie ofgeschwat. Si hunn, si hunn eis déi Konventioun duerchgekuckt an hunn eis déi och proposéiert ze ënnerschreiwen. Awer mir wollten Iech se fir d'Form och eng Kéier virleeën. Dann en zweete Punkt, wat d'Kommunikatioun ubelaangt. Mir haten elo virun enger Woch eng, e Gruppement, ech weess net, ob et eng asbl ass, déi hunn d'Tiny House Community virgestallt an déi hunn och mat engem, déi liebäugele mat engem Terrain, dat ass de Camping am Afer Weier an, Jo, dat ass och do erëm eng Kéier, dat ass esou en, mir sinn neutral dodranner. Et ass, also et passt, et passt net an eist Bautereglement, ne, awer et muss een awer driwwer nodenken. An ech, si hunn en e flotten, si hunn e komplett Konzept ausgeschafft. Si, déi, déi géifen och zu, zu enger gudder hallwer Dosen, 9 Leit, selwer dat bewunnen. A mir hu gemengt als Schäfferot, et ass interessant fir driwwer nozedenken, mir, mir wollte proposéieren, d'Bautekommissioun vläicht sech eng Kéier mat deem Dossier befaassen, einfach solle mer, also mir mussen, wa mer dat dote maachen, Musse mir eng Zone spéciale definéieren? Dat heescht, mir mussen eng Adaptatioun vum PAG maachen. Mee mir sollen einfach eng neutral eng Kéier kucken, Ass dat eng Pist, déi mer solle goen? Dat ass interessant. Awer also déi wëllen sech dann och umellen. A mir sinn och nach net derduerch. Ech menge wa mir déi dote Pist wëlle goen, wa mir als Eenzelner mer dat do wëlle goen, dofir wär eis En Avis vun der Bautekommissioun interessant, da musse mer nawell Démarchë beim Ministère de l'Environnement maachen, déi muss jo nach matmaachen, well dat ass jo, dat ass eng Zone de camping, déi géif jo dann anescht klasséiert ginn. Mir haten se och gefrot, ob et net méi interessant wier, am, am bestehende Bauperimeter dat doten ze maachen, an si, hinnen ass awer, jo, d'Nähe zur, zur, zu, zu Grénge, zum Grénge wichteg. An och d'Gemeinschaft. An si géifen sech awer ganz gären, wéi gesot, als Iechternacher Bierger do gesinn an eben och, wéi gesot, dann umellen an esou weider an esou fort. Ech mengen, mir hu gemengt, et wär vläicht interessant do wierklech, datt, wann Dir als, als Bautekommissioun dat do, Iech deen doten Dossier wëllt unhuelen, mir géifen Iech dann déi Dokumenter schécken. Mir kënnen och de Kontakt maachen oder Dir, oder kuckt fir déi eng Kéier selwer esou, sot eis just Bescheed, mir kënnen, déi kommen bestëmmt och ganz gär eng Kéier dohinner. Mä einfach eng Kéier mol Oppe kucken, ass dat doten eng Pist? Also dat ass eng Diskussioun, déi ëmmer méi, dat kënnt aus Amerika. An Amerika ass dat gang und gäbe. Ech hunn e bësse gelies, an Däitschland ass et och problematesch a ganz ville Stied. Awer et ass vläicht, et ass vläicht ze iwwerleeën. Mir solle kucken, ob dat fir eis interessant ass oder net. Jo, also ech hat net méi spéit wéi zwee, dräi Deeg hate mer eng Kéier bei eis och dodriwwer geschwat, well eebe grad, ech mengen, déi Demande, déi ass schonn am Ministère de l'Énergie eragaangen an och Environnement, mee et ass awer elo nach näischt, mir hunn nach net weider Réckmeldung kritt. Mee hei ass jo elo mol éischt, éischter an der Bautekommissioun, wann dat dann iwwerhaapt méiglech ass, ob mir als Iechternach dat wéilten dann ugoen. Et ass kloer, dass eng Upassung vun eisem PAG, wann do en Avis positif géif kommen, da géife mir als Schäfferot dat doten och an d'Weeër leeden an da muss mer, da muss mer dat och dozou stoen. Mat enger Zone spéciale, sees de, gell? Jo, ech mengen, dat ass déi eenzeg Méiglechkeet, dat ass ewéi wéi de Grand Hôtel. Mir musse jo eng eng Zone ëmklasséieren. Dat ass eng, de Grand Hôtel war jo eben eng Zone hôtelière, hei ass eng Zone de camping. An enger Zone camping kanns de dech net umellen, also muss de do eng Zone spéciale definéieren. An dann ass och d'Fro, wéi, wéi formuléiers de dat? Bon, mir kënnen do och nach Experten vu bausse mat bäihuelen, wann, wann et méi konkret gëtt. Kënne mer och eng Kéier d'Chantal Zeyen eng Kéier froen, ob hatt do mat mat formuléieren oder kann oder mir kënnen och en aneren Expert huelen. Also do ass alles op. Wat ech net fonnt hunn, gëtt et hei zu Lëtzebuerg schonn esou e Modell? An Däitschland, gell, gëtt et een. Dat ass genau, wat si gesot hunn. Si, hei a Lëtzebuerg gëtt, gëtt nach keng, si siche lo eng. Si wollen a sech hei e Pilotprojet da maachen. Mir wären dann déi éischt zu Lëtzebuerg. An Däitschland gëtt et, hu si vun enger Plaz geschwat. Ech hat et nach e bësse gelies, ech hat och nach eppes anescht gelies, mee dat ass, dat ass, dat ass wierklech Neuland hei an Europa, loosse mer emol esou soen. Ok, gutt, dann ech schécken Iech dat emol an dann, wann Der Froen hutt, da kënne mer do nokucken. Question hu mer keng. Nee, ganz éierlech, déi vun der DP, dat si keng Froen. Froen ass mat Fragezeichen. Mir kënnen eis onméiglech virbereeden, wann s de just eng Iwwerschrëft vun engem Kapitel hues an dann kënnen jo do 100, 100 Froe kommen. Also ech géif wierklech Iech bieden, Froen ze stellen. Mir hunn an zwou Wochen hu mer nach eng Kéier Gemengerot. Wann s de déi eng Kéier giffs déi eenzel Dénger ausformuléieren, da kënne mer, kënne mer wierklech prezis op déi Froen eis preparéieren. Dat ass extrem schwierig an Är sinn net, net an deenen zwee Deeg erakomm. Ass jo elo e bësse peinlech, mee et ass och vläicht och ganz gutt, et ass elo spéit. A wéi gesot, an zwou Wochen hu mer Gemengerot, wann dat ok ass. Ech wollt eppes onofhängeg vun de Froen nach soen, wann s de erlaabs. Et ass näischt, wou s de muss eng Virbereedung hunn. Ech wollt awer, ech wollt awer eppes soen, wat, wat mech awer e bësse frappéiert huet a wou ech Iech u sech wollt froen, ob een dat net kéint e bësse besser maachen. Et, et huet mech selwer e bësse frappéiert, datt d'Carole Dieschbourg net bei eisen Zeremonien op Nationalfeierdag dobäi war als Ministesch, wat awer vun Iechternach ass, an ech hunn him dunn d'Fro gestallt, firwat et net do war, an huet mer geäntwert, dass et keng Invitatioun kritt huet. An ech muss soen, dass ech dat awer relativ schued fannen, dass mer et als Stad Iechternach net fäerdeg bréngen, fir eis, soe mer net eis Ministesch, mee d'Ministesch, déi vun Iechternach ass, net op déi offiziell Zeremonien vun Nationalfeierdag alueden. An, bon, ech hu mer e bëssen iwwerluecht, ob ech et soll soen, well ech, ech soen och e bëssen, ech schwätzen och e bësse pro domo, well et ass mer elo an de leschten zweeanhalleft Joer awer schonn e puermol opgefall, dass souwuel d'Carole Dieschbourg als Ministesch wéi och d'Carole Hartmann als Deputéiert net onbedéngt hei zu Iechternach wierklech honoréiert ginn. Ech fannen dat e bësse schued. Ech mengen net, datt mir e rouden Teppech brauchen. Et muss een och net gutt fannen, ob d'Carole Dieschbourg Minister ass oder ob d'Carole Hartmann Deputéiert ass. Ech fannen et awer u sech richteg, wann een national Mandatairen huet, datt een op offiziellen Zeremonien, Akten awer och als dee Mandataire begréisst gëtt, deen een ass. Ech fannen, datt dat einfach nëmmen en Zeechen u Respekt ass. Dat huet näischt mat, mat domat ze dinn, datt ee wëllt iergendwéi, voilà, eng Medail kréien oder esou. Ech fannen et, ech hunn et, mengen ech, ganz normal fonnt, datt fréiere Minister Robert Schaffner och an deem Sënn honoréiert ginn ass, datt e begréisst ginn ass, datt de Ben Scheuer oder de Jos Scheuer, wéi se Deputéierte waren, och als deem, als dat, wat se dee Moment waren, begréisst ginn. An ech ging et u sech méi richteg fannen, wa mer dat och net nëmmen an all den anere Gemengen aus dem Land, well u sech. An all Gemeng, wou mer ginn, och d'Carole Dieschbourg an ech, gi mer als dat begréisst, wat mer och landeswäit representéieren. An ech fannen, datt dat awer och do kéint esou gemaach ginn, wou mer hierkommen. An eng Stad Iechternach kéint och a sollt a mengen Aen och houfreg drop sinn, wa se national Mandatairen huet. An och wa mer net alleguerten an de selwechte Parteie sinn an net ëmmer eens matenee sinn, mengen ech awer, datt een dat kéint honoréieren an an deem Sënn och respektéieren. Ech war mer net ganz eens mat mer selwer, ob ech dat sollt esou soen, mee ech sinn awer elo frou, datt ech et lass sinn, well et huet mech, et huet awer e bësse mat mer geschafft an ech hu mech och gefrot, wat de Grond dofir ass, firwat datt dat net gemaach gëtt. An ech, ech fanne kee richtegen an ech wëll och, ech wëll och am Fong kee sichen, mee et wär eng Demande, et ass méi eng moralesch Demande, fir einfach vläicht dee Respekt géintiwwer ze bréngen an och d'Carole Dieschbourg offiziell ze invitéieren an och offiziell ze ernimmen, wann et, wann een an enger Begréissung ass vun enger national Feierdag. Vläicht dann, dat sinn a sech zwou Froen. Déi éischt Fro, Offiziell national Feierdag hu mir net gefeiert. Mir hu wierklech, ech hunn Iech gesot, mir maache keng Feier, mir invitéieren och keen. Mir hu just de, just de Schäfferot invitéiert, also de Gemengerot, pardon, invitéiert, well deen derzou natierlech zou gehéiert. Mir hu gesot, mir hunn just Medailen ze iwwerreechen, mir maachen eppes Klenges, that's it. Ech hunn och keng Ried do, do gehal. Dat wëll ech ganz kloer soen. Dat do war keng, keen offiziellen nationale Feierdag. Dofir, mir hunn och keng Police invitéiert, mir hunn och keen Direkter vum Lycée invitéiert an, an, an. Mir hu bewosst Corona-bedéngt net invitéiert, mir hu keng Feier gemaach, mir hunn just déi Medailen iwwerreecht, that's it, a mir hunn d'Gerb niddergeluecht. Dat ass zu deem Punkt. Deen aneren Déngen, dat ass da mäi Feeler, well ech dann net schrecklech gären eng Ried ufänken, wou ech dann eng Opzielung maachen, tak, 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 an ech begréissen deen, ech begréissen deen, ech begréissen deen, ech begréissen deen, ech begréissen deen. Dat ass d'Halschent vun der Ried an da kënnt de Rescht. Dat ass mäi Feeler. Ech, ich gelobe Besserung. Wann dir dat wichteg ass, da maachen ech dat, da begréissen ech Iech extra, dat ass guer kee Problem, mee dat ass just nëmme mäi Feeler. Dat ass dat dann. Gutt, dann. An ech brauch eng Äntwert fir mech perséinlech och. An zwar, mir hunn jo elo d'Poubellë gechippt kritt. Dat Éischt, dat ass, meng ass nach ëmmer net gechippt an ech weess, dass nach aner Leit, an wann een op d'Gemeng urifft fir ze froen, do krut ech dunn dee Moment gesot, oh da looss se d'nächst Kéier nach eng Kéier e ganzen Dag dobausse stoen. Du stung se zwou Wochen do an déi Woch drop nach, zwou, zwee Deeg do an déi Woch drop nach eng Kéier. Wat muss ee maachen, fir wann d'Poubelle vergiess ginn ass, oder vläicht hate mer se ze fréi erageholl, ech weess net. Mëttlerweil krut ech gesot, dass déi al Poubellen ausgetauscht ginn. Ass et esou? Dat heescht, déi ginn net méi gechippt, mee se ginn ausgetauscht. Wéi, wéi leeft dat of? An dann, ech hänke just nach eng Fro drun, Kënnt do nach eng Kéier eng Informatioun un de Bierger eraus, wéi et elo weidergeet? Kréie mir do eng Kéier e Règlement de taxe, dee muss ofgeluecht ginn? Stëmme mir dat? Wéi, wéi leeft dat elo of? Ben, huelen ech un. Et ass esou, datt mer ugefaangen hu mat chippen an datt et net méiglech ass, fir déi al Poubellen, fir do en Chip dran ze maachen. Déi mussen ausgetosch ginn. Do mussen nei Poubellen amplaz kommen. Et ass awer esou, datt de SIGRE hors stock ass. Dat heescht, déi hunn och net genuch, covidbedéngt. Dat heescht, doduerch zéit sech dat e bëssi hin. Ok, dat heescht, mir kënnen äntwerten, datt dat nach kënnt, also wann d'Leit froen, datt dat eigentlech meng Fro, jo. Mir chippen alleguer d'Poubellen, dat heescht déi schwaarz plus déi brong plus de Pabeier, awer elo net d'Kierf, just d'Poubellen. An d'Glas, jo. D'Poubellen, net d'Kierf. D'Poubellen, net d'Kierf. Vun Informatiounen, Mir hunn eng Offallbroschür rausginn, wou ech dervun ausginn, dat Der dat gelies hutt, wat do dra steet. Do steet alles dran, wéi mer, wéi mer virginn, wat d'Chippen ugeet. Ech kann dat awer gären nach eng Kéier widderhuelen, wann s de dat gären häss. Nee, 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 dat hunn ech, jo. Voilà. Den zweeten Deel vun der Fro ass dee vun Taxen. Mir hu gesot, mir giffen dat dote elo emol guer net änneren, d'Taxereglement. Mir wollten einfach elo emol eng Zäit dermat fueren, ongeféier e Joer, vläicht nach e bësse méi. Awer wat mer de Leit wollte ginn, mir wollten op der Rechnung hinnen einfach eng Statistik ginn, datt se e bësse gesinn, wéi vill Gewiicht datt se hunn, datt se e bëssen d'Gespier kréien. Dat ass scho e bëssen de pedagogesche Volet do hannendrun. An eréischt duerno, wa mer konkret Zuelen hunn, da wollte mer eist Taxereglement upassen. Mee dat ass, wéi gesot, dat ass nach laang. Dat hei ass, d'Chippen ass just nëmmen reng fir Statistik, reng emol fir prett ze sinn fir d'Zukunft. An da wann et esouwäit ass, da gi mer eng Kéier un d'Bierger erun an da soe mer hinnen dat dann och, wéi dat neit Taxereglement ausgesäit. D'Finanzkommissioun, mengen ech, virgeschloen hat, fir do un deem Taxereglement ze schaffen. An do hu se gesot, si krite keng Donnéeën, mee dat ass einfach gewollt, dass elo mol Statistike gemaach ginn an da kann een dann op dee Wee goen, oder wéi? Ech menge mir waarde elo mol of, mir kucken elo mol en halleft Jar, wéi dat Ganzt sech entwéckelt, dat mer, dat mer Zuelen hunn. An da kënnt jo och dat nei Offallgesetz, wou och nach déi eng oder déi aner Saachen drakommen. Muss et op d'Gewiicht goen? Geet et duer, dat mer op op d'Frequenz ginn, et cetera, et cetera. Mir waarden dat of an dann, an da kucke mer. Mee ech mengen, d'Haaptsaach ass, dat mer se elo emol gechippt hunn. Dat heescht, dat mer alleguer d'Poubellen gechippt hunn, dat mer kënnen ausliesen, wivill, wivill Dreck hei zeecher nach gemaach gëtt. Ech mengen, dat ass mol egal wéi ass dat gutt gemaach. An dono kucke mer dann, wéi mer, ob mer d'Taxen a wéi mer se upasse wäerten. Mee wann ech Iech verstinn, dat heescht, dass de Volumen, dee gekuckt gëtt, gëtt net d'Gewiicht gekuckt. Ginn se gewien? Si ginn, si gi gewien. Si gi gewien. Et ass net, se ginn einfach gezielt. Nee, nee, se gi gewien a gezielt. Jo, dann. Dir sot, d'Poubellë géife just elo gechippt ginn. Mee wéi maacht Der dat da mat de klenge Kierf do, wéi zum Beispill fir d'Glas oder fir d'Popeier? Wann Der sot, all Poubelle gëtt gechippt, sinn jo och Poubellë fir Glas oder och fir de Popeier. Dat heescht, déi, déi déi kleng Kierf hunn, déi ginn net dann erfaasst an Äre. Nee, déi kleng, déi kleng Kierf ginn, ginn net erfaasst. Do leeft momentan eng, eng Diskussioun am, am SIGRE, ob et villäicht méiglech ass, fir déi kleng Kierf duerch kleng Poubellen auszetauschen. Wat awer och, ech mengen, da muss ee Plaz hunn, fir dat ze maachen, mee et ass net méiglech, fir et de Pabeier an de Glas, fir do en Chip dran ze maachen. Dat, dat geet technesch net. A mir kréien de Gesamtvolume kréie mer, kréie mer do zesummen. Dat kanns de awer soen, Ben. Ech mengen, och wann de Sigrid nach net prett ass, mir hu gesot, mir giffen awer ganz sécher op d'Poubelle iwwergoen. Dat heescht, déi Kierf, déi gi, iergend eng Kéier ass Schluss, dann mussen d'Leit hir Kierf ersetzen duerch Poubellen. Da ass eben elo d'Fro, wéi eng grouss Poubellen. Den Déngen ass nämlech den heite bei de, bei de Kierf, datt dat virun allem wat d'Glas ubelaangt ass, fir, fir d'Aarbechter, déi vun den Dreckscamionen eng, eng, keng, eng desagreabel Aarbecht ass, well oft da Fläschen auslafen oder et fält eng op de Buedem, dann ass d'Glas gebrach. A beim Pabeier ass dat deen, datt dat, wann et reent, datt déi dann richteg schwéier ginn an sech vollsuckelen. Dat heescht, et ass egal wéi ass et sënnvoll, datt mer Poubellë kréie fir fir alleguerten déi dote Fraktiounen. An dann ass dat, an dann iwwerall déi Residencen, déi scho Poubellen hunn, déi si matgechippt ginn, mä déi privat, et sinn och mëttlerweil Privatleit, déi kënnen jo och elo schonn eng Poubelle sech froen amplaz vun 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 de Kierf. An Wann, wann de Cycle esou wäit ass an, an déi Kierf alleguerten huet, da gi mer hin an da soe mer de Leit, hei, wann d'Schiff elo bannent den nächsten x Méint ginn déi échangéiert an dann, dann hu mer, dann hu mer e proppere System. An et ass, wéi gesot, fir d'Aarbechter och vill méi einfach, well da kënnen, brauche se net ze hiewen, se ginn nëmmen ugehaang an dann, dann hieft, hieft de Camion, hieft de Kuerf. Virun allem beim Glas, deen ass verdammt schwéier. Ech hätt nach eng praktesch Fro, Ween huet eis Poubellë gechippt? Waren dat eis eise Aarbechter oder war dat eng Firma vu baussen? Dat war, dat waren ons Aarbechter mat enger Firma Eco-Conseil zesummen. Dat heescht elo, wann ech meng meng Poubelle muss wiesselen oder esou, da kënnen d'Aarbechter dat awer maachen, oder wann ech eng nei Poubelle. Gutt, da géif ech Iech Merci soen an wënschen Iech e schéinen Owend an vläicht eng kill Erfrëschung dobaussen. Merci.